Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. O Boże w Trójcy niepojęty, swoją potęgą wszechmogącą, stworzyłeś czas i nim kierujesz, sam pozostając nad wiekami. Wystarczasz sobie w pełni, Boże, masz bowiem szczęście niezmierzone, przeczysty, prosty i troskliwy. Ziemię ogarniasz i przestworza. Wszelkiego życia źródło Ojcze, Synu, ojcowskiej chwały blasku, i Ty, co jesteś obu tchnieniem, Duchu miłości nieskończonej. Od Ciebie, Boże najłaskawszy, wszystko, co dobre jest i piękne, wywodzi pierwszy swój początek, Ty zaś je w bycie podtrzymujesz. Obdarzasz nas przedziwną łaską, czyniąc synami przybranymi, więc daj nam stać się Twą świątynią, byśmy się Tobie podobali. O żywe światło, chwale nieba, połącz nas z chórem Twych aniołów. Będziemy wtedy Cię sławili pieśnią miłości i podzięki. Amen. Chwała Tobie, Trójco, jedyny Boże, jak była przed wszystkimi czasami, teraz i na wieki. Chwalcie, słudzy Pańscy, chwalcie imię Pana. Niech imię Pana będzie błogosławione, teraz i na wieki. Od wschodu aż do zachodu słońca, niech będzie pochwalone imię Pana. Pan jest wywyższony ponad wszystkie ludy, ponad niebiosa sięga Jego chwała. Kto jest jak nasz Pan Bóg, który mieszka w górze i w dół spogląda na niebo i na ziemię, podnosi z prochu nędzarza i dźwiga z gnoju ubogiego, by go posadzić wśród książąt swojego ludu. Tej, co była niepłodna, każe mieszkać w domu jako matce cieszącej się dziećmi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Tobie, Trójco, jedyny Boże, jak była przed wszystkimi czasami, teraz i na wieki. Niech będzie błogosławiona Święta Trójca i nierozdzielna jedność. Uwielbiajmy ją, gdyż okazała nad nami swoje miłosierdzie. Chwal, Jeruzalem Pana, wysławiaj Twego Boga, Syjonie. Umacnia bowiem zawory bram Twoich i błogosławi synom Twoim w Tobie. Zapewnia pokój Twoim granicom i wyborną pszenicą Ciebie darzy. Zsyła na ziemię swoje polecenia, a szybko mknie Jego słowo. On pruszy śniegiem jak wełną i szron jak popiół rozsypuje. On grat rozrzuca jak okruchy chleba, od Jego mrozu ścinają się wody. Posyła słowo i lód topnieje, powieje wiatrem i rzeki płyną. Oznajmił swoje słowo Jakubowi, Izraelowi ustawy swe i wyroki. Nie uczynił tego dla innych narodów, nie oznajmił im swoich wyroków. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech będzie błogosławiona Święta Trójca i nierozdzielna jedność. Uwielbiajmy ją, gdyż okazała nad nami swoje miłosierdzie. Chwała i cześć na wieki jedynemu Bogu w trzech osobach, Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym
na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie, jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swojej woli. Ku chwale majestatu swej łaski, którą nas obdarzył w umiłowanym. W Nim odkupienie mamy przez krew Jego, odpuszczenie grzechów według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia, przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli, według swojego postanowienia, które przedtem w Nim powziął, dla dokonania pełni czasów. Aby wszystko zjednoczyć na nowo w Chrystusie jako głowie, to, co jest w niebiosach i to, co jest na ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała i cześć na wieki jedynemu Bogu w trzech osobach, Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O głębokości bogactw, mądrości i wiedzy Boga, jakże niezbadane są Jego wyroki i nie do wśledzenia Jego drogi. Kto bowiem poznał myśl Pana, albo kto był Jego doradcą, lub kto Go pierwszy obdarował, aby nawzajem otrzymać odpłatę. Albowiem z Niego i przez Niego i dla Niego jest wszystko. Jemu chwała na wieki. Amen. Błogosławmy jedynego Boga w Trójcy Świętej. Uwielbiajmy Go na wieki. Błogosławmy jedynego Boga w Trójcy Świętej. Uwielbiajmy Go na wieki. Samemu Bogu cześć i chwała. Uwielbiajmy Go na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Błogosławmy jedynego Boga w Trójcy Świętej. Uwielbiajmy Go na wieki. Dzięki Ci składamy, prawdziwa i jedyna Trójco, jedyny i najwyższy Boże. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dzięki Ci składamy, prawdziwa i jedyna Trójco, jedyny i najwyższy Boże. Bóg Ojciec mocą Ducha Świętego ożywił ciało Chrystusa, swojego Syna, i uczynił je dla nas źródłem życia. Zanośmy słowa uwielbienia do Boga jedynego w trzech osobach. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Ojcze Wszechmogący, Wieczny Boże, w imię swojego Syna ześlij Kościołowi Ducha Świętego Pocieszyciela. Niech Go zjednoczy w miłości i udoskonala w prawdzie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Panie, poślij robotników na swoje żniwo. Niech nauczają wszystkie narody oraz udzielają chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Niech utwierdzają ochrzczonych w wierze.
chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Panie, wspomagaj wszystkich, którzy cierpią prześladowanie z powodu imienia Twojego Syna, bo On obiecał, że ześlesz Ducha Prawdy, aby w nich przemawiał. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Niech wszyscy poznają Ciebie, Wszechmogący Ojcze, Słowo i Ducha Świętego. Niech wszyscy wierzą w jednego Boga, Jemu ufają i Jego nad wszystko miłują. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Ojcze wszystkiego, co żyje, dopuść zmarłych do udziału w Twojej chwale, w której Twój Syn i Duch Święty króluje z Tobą w wiecznej jedności. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże Ojcze, Ty zesłałeś na świat Twojego Syna, Słowo Prawdy i Ducha Uświęciciela, aby objawić ludziom tajemnicę Bożego życia. Spraw, abyśmy wyznając prawdziwą wiarę, uznawali wieczną chwałę Trójcy i uwielbiali jedność osób Bożych w potędze ich działania. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.